Ena Joni na kena wase e 15, na tikina e 16. Tukuna vaqo na iVola Tabu: Dou sa sega ni digitaki au, ka'u sa digitaki kemudou, ka lesi kemudou mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou, me solia kina vei kemudou ko Tamaqu na ka kece ga dou sa kerea vua ena yacaqu. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Au sa veikidavaki saka ki na noda Viti ena bogi vinaka edaidai. Au vakabula ki na veiliutaki ni lotu Wesele, Viti kei Rotuma. Ni bula vinaka saka na turaga na qase levu kei na nomuni vuvale. Ni bula vinaka saka tale ga na turaga na vunivola levu kei na nomuni vuvale. Turaga saka na vukevuke ni vunivola levu kei na nomuni vuvale. Vaka saka tale ga kina kemuni saka na turaga na qase levu veivuke kei na nomuni vuvale. Ena loma saka ni wasewase e 59 ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, sa vakabula saka tale tiko ga yani vei kemuni na turaga kei na marama italatala qase ni veiliutaki ena wasewase e 59 ena loma ni noda lotu Wesele. Ka vaka saka tale ga kina ki vei kemuni na italatala ni veitabacakacaka, ki vei kemuni na marama vada ni turaga, kemuni na turaga na marama ivakatawa, na tuirara, kemuni na dauvunau, na daucaka lotu masumasu, kei kemuni na lewe ni noda vavakoso ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakabula saka tale tiko ga yani ena loma ni wasewase o Suva. Ni bula vinaka saka na turaga na italatala qase kei na nomuni vuvale. Ka vaka saka tale ga kina na turaga na tuirara levu kei na nomuni vuvale. Au sa vakabula saka tale tiko ga ki na vua saka na turaga na italatala veivuke vakacegu ena loma ni tabacakacaka o Suva, ka ra sa kau saka nikua ena nodra ilesilesi vakaitalatala qase ki na loma saka ni wasewase o Beqa. Au sa vakabula saka tiko yani vei kemuni kei na nomuni vuvale. Au sa vakabula saka tale tiko ga ki na loma ni valenilotu na Centenary kei na kena veiliutaki, turaga saka na ivakatawa kei na nomuni vuvale, ni saka na qase ni veiwasewase kei na nomuni vuvale, na tuirara veiwasewase, na iliuliu ni veimata isoqosoqo, kei kemuni kece sara na lewe ni vavakoso ena loma ni valenilotu na Centenary. Au vakabula saka tale ga vei kemuni na itokani o ni sega ni dau calata mo ni dau vakarorogo mai ena veiporokaramu eso ka dau biu yani ena ivatavata ni volamata ni valenilotu na Centenary, me vaka sa qaravi saka tale tiko ena yakavi edaidai. Au vakabula yani vei kemuni na veivanua o ni dui tiko kina ena noda vanua oqo o Viti, mai na loma ni wasa Pasifika, ka vaka kina ena veivanua tani eso. Keimami vakabula yani ki vei kemuni ena duidui ni gauna, ena duidui ni vanua o ni tiko kina. Sa vakadewataka saka yani na vakabula kei na vakavinavinaka ni rawa ni ni sema saka tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Au vakabula saka tale ga vei kemuni o ni vakarorogo saka tiko mai ena veivalenibula, so beka o ni tiko ena veivale veivesu, so ni tiko ena veivale ni malumalumu eso, o ni rawa ni sema tiko mai. Ki vei keda kece sara ena bogi edaidai, au vakadewataka saka tiko yani na vakabula ki vei kemuni ena noda rawa ni veirogoci tale ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni na lewe ni noda ivavakoso, vei kemuni o ni vakarorogo saka tiko mai ena bogi edaidai, mai tekivutaki kina e dua na porokaramu ka ratou vakarautaka na media team ni valenilotu na Centenary, se ka vakatokai saka tiko na Gauna. Na porokaramu saka oqo, kemuni saka na veiwekani, me mai talanoataki saka ga kina na talei, na bolebole ni veiqaravi ena loma ni lotu i Jisu Karisito. Da vakavinavinaka ena vuku ni vakasama saka oqo ka sa mai tekivutaki kina ena siga edaidai na porokaramu oqo, ka na qai tomani saka tiko yani ena loma ni veivula sa tu saka e matada. Sa koya ni da na mai rogo italanoa saka tiko kina vei ira na lewe ni vavakoso, o ira era veiqaravi ena loma ni lotu, ka ra solia tu na nodra gauna, na nodra bula kei na nodra vuvale ena vuku ni veiqaravi ena loma ni lotu, me vaka sa tekivutaki saka tiko ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui ni da na taleitaka na porokaramu saka oqo ena kena na vakaraitaki saka tiko yani ena veivula ka sa tekivutaki saka ena bogi vinaka saka edaidai. Au sa vakabula saka tiko kau vakamacakataka saka vakalekaleka na inaki ni porokaramu saka oqo, kau vakanuinui ni da na taleitaka na kena qaravi saka tiko na ituvatuva saka oqo ena vuku ni veiqaravi ni valenilotu na Centenary ka sa tekivutaki saka ena bogi edaidai. Au na tekivuna saka na ituvatuva saka oqo se na porokaramu saka oqo ena noqu via talanoataka saka ga na talei kei na bolebole kei na kamikamica ni veiqaravi tu ena loma ni lotu i Jisu Karisito. Taumada au gadreva meu na vakamacalataki au mada. Na yacaqu o William Tora Livi, au turaga ni Nukuloa, mai na yanuyanu o Gau, ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. Au cakacaka tiko vaqasenivuli ena secondary school, kau tuirara saka tiko ni valenilotu na Centenary ena gauna saka edaidai. Au na via tekivu, kemuni na veiwekani, ena bogi edaidai meu talanoataka mada ga vakalekaleka na noqu bula se na noqu qai susugi cake mai, na noqu qai susu mai ka vakavuna vakalevu e dua na ka ka vukei au vakalevu meu rawa ni digitaka se meu taleitaka na veiqaravi ena loma ni lotu. Au qai vakila i yaloqu mai, kemuni na veiwekani, au sa sucu mai se au qai vakila i yaloqu mai, au sa vakila ni o tamaqu sa cakacaka tiko vakadauvunau ena valenilotu, keitou valenilotu kina, sa cakacaka tiko vakadauvunau, ka ni meu qai kalasi 5, kalasi 6, sa cabe cake na nona itutu me sa cakava na cakacaka vakatuirara ena loma ni valenilotu keitou lewena saka tiko. Ya na ka au sarava saka tiko mai ena gauna au se cauravou lailai sara kina, au se qai vakilai yaloqu cake mai me yacova na gauna au sa lai oti kina na noqu vuli ena primary school, ka dewa yani ki na secondary school, ka dua na gauna balavu ka rauta toka ni 10 vakacaca na yabaki na nona vakaitavitaki koya toka o tamaqu ena cakacaka vakatuirara ena lewe ni vavakoso keitou lewena saka tiko. Kemuni na veiwekani, qo e dua na ka au sarava. Ia, au dau raica vakalevu ni gauna e veiqaravi tu kina o tamaqu ena loma ni lotu, sa dua na ka na nona dau veitosoyaki vakalevu ena veivula, ena lako, ena kena qaravi na bose, na veika lelevu, na veika lalai ena loma ni valenilotu ena lakova tiko o tamaqu. Na neitou tabacakacaka e sega ni tabacakacaka veivolekati. Na veikoro era toka veiyawaki. Kena ibalebale ni na gole o koya ena gauna e qaravi kina na bose, ena rawa ni gole ena yakavi qo lai qaravi na bose, ena qai rawa ni lesu tale mai ena siga kadua. Ena veika au raica toka. Kau raica tale tiko ga ni veitokoni sara tiko vakalevu na marama na tinaqu. Ni gauna e dau yali kina na turaga na tamaqu, sa dau toka na marama na tinaqu me dau veisusu toka se me dau veiqaravi toka ena veigauna eso e dau gole yani kina o tamaqu me lai qarava na cakacaka ni lotu me vaka e kacivi saka tiko kina. Qo na itekitekivu, kemuni na veiwekani, kemuni o ni vakarorogo saka tiko mai. Qo sa itekitekivu ni noqu raica saka tiko se na noqu vakilai yaloqu mai, na noqu sa raica tiko na cakacaka ena loma ni lotu ka qarava saka tiko o tamaqu. Sega tale ga ni galala na gauna au se qai tubu cake saka tiko mai kina, au vakasamataka ena dua na gauna, rauta me au se qai kalasi 3 tiko beka. Sa lai vunau o tamaqu ena dua na koro. Sa qai tukuna o koya vei au, au sa kila tiko kina na wili vola. Sa qai kaya vei au o tamaqu, o iko mo na lai wilika na lesoni. Mo na lai wilika na lesoni. Ia na lesoni qai solia mai oqo o koya e dua na lesoni balavu. Au se vakasamataka tiko na lesoni e solia mai vei au o koya, ena ivola ni Vakatakila. Koya na ivola vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Kau qai wilika o yau e rua na ivola ka volai vei na rua na isoqosoqo lotu. Ka dua vei rau au se vakasamataka tiko na isoqosoqo lotu mai Letuisea. Ia au se cauravou lailai sara, au se qai yabaki 3. Sa tukuna vei au o tamaqu me keirau sala vata, me keirau lai vakaitavi vata, meu na lai wilika na nona lesoni. Ia sega ni voleka na vanua keirau gole kina. E via vaka toka na me keirau taubaletaka ena loma ni 4 na aua, keirau na qai yaco yani ena vanua me keirau lai vakaitavi kina. Ia ya na irairai ni veika au raica tiko kau susugi cake mai kina ena noqu sa vakayagataki au sara tiko ga ko tamaqu ena noqu a se tamata lailai voli, meu sa dau lako vata kei koya, meu lai wili lesoni. So na gauna au sa dolea na vosa ni veikidavaki, so na gauna sa dua sara na noqu italanoa. E vaka toka ya na irairai ni noqu susugi mai, ka sa matau toka na kena qaravi saka tiko na kena qaravi na lotu ena vanua keitou vavakoso tiko. Ia me vaka ga na itovo ni bula kece ga, ni da sa tubu cake mai, ena gauna da sa cauravou cake kina, sa vaka e yali na veika eda susugi kina. Ka vaka eda sa dolele vakalevu ki vuravura, ya tale ga au sega ni galala kina. Baleta na gauna au sa vuli torocake kina, sa vaka au guilecava na lotu kei na ka au a susugi mai kina, me yacova sara na gauna au sa lai vuli qasenivuli kina. E vaka e buawa tu vei keda na irairai ni sususu eda susugi mai kina. Ia, au vakavinavinaka baleta ena gauna oqo au qai mai vakila na veika au tuberi mai kina ya niu se ka lailai, e a sa lutuka tu na yaloqu, na noqu vakasama kei na noqu bula, ka vukei au vakalevu ena vuku ni itavi au sa mai qarava saka tiko ena gauna edaidai. Ena 1994, au se vuli tiko kina ena koronivuli mai na Levuka Public School, kemuni na veiwekani. Au fomu 4 tiko ena 1994, au a sa vakatulewa kina meu solia na noqu bula vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sa cavuta oti saka tiko, sa mai qaravi na vuli torocake, sa da soli bula tu, ia da golevi vuravura tiko ga kei na kena lasa kece ga. Me yacova sara na gauna au sa mai tekivu vuli qasenivuli kina ena yabaki 2003 kei na 2004, buawa tu na kena lesuvi na veika eda susugi mai kina, kau sa goleva tu ga na lasa vakavuravura. Ia, ena 2005, au taura kina na imatai ni noqu lesilesi, meu sa lesi ena koronivuli ni lotu mai na Delana Methodist High School, qo mai Levuka, Ovalau. Au gole yani kea, kemuni na veiwekani, a italatala tiko ni koronivuli mai kea na italatala Solomoni Vakaliwaliwa. Qo ka ra qai mai taura toka na itutu vakadaunilawa ni lotu ni bera na gauna era mai kacivi kina. Kemuni saka na veiwekani, qo e dua na gauna vinaka. Tolu na yabaki au tiko kina mai Delana, ena yabaki 2005, 2006 kei na 2007. Qai 2007, kemuni saka na veiwekani, au sa vakatulewataka kina meu sa dau caka lotu masumasu, meu sa cabeta na itutu vakadau caka lotu masumasu. Sa vakavoui na bula, kau sa tekivu meu qarava meu sa dau caka lotu masumasu. Ia ena 2007. Ia sa tale ga, kemuni na veiwekani, sa iotioti saka tale ga kina ni noqu yabaki mai na koronivuli mai na Delana Methodist High School. Ia e dua na ka au vakila na noqu tiko mai na koronivuli ya. Vei keimami na lai veitokani tiko ena koronivuli ya, eda vakila ni tu kina na kalougata kei na ilumu o ira era sa lesu oti kea, vei ira na italai, vei ira na noda qase era sa liu oti kea. Vei keimami kece na lai qasenivuli yani ena tolu na yabaki ya, keimami qai lesu mai, keimami sa soli bula, vakavoui na bula, keimami sa tauri itutu tale ga vakalotu, me vaka au sa kauta lesu mai ya meu sa dau caka lotu masumasu ena yabaki 2007. 2008, kemuni saka na veiwekani, au sa toki saka mai meu sa mai qasenivuli i Suva. Tomani tiko ga na dau caka lotu masumasu. Ia, au sa noqu gole ga mai Suva ya, au sa mai lewena sara kina na valenilotu na Centenary. Au mai lewena na valenilotu na Centenary baleta na noqu lewe ni vale eratou sa vavakoso tudei tiko ga ena valenilotu na Centenary, ka rawarawa kina vei au meu sa lai sema tale ga ena valenilotu na Centenary. Ia ena yabaki 2008. Kemuni na veiwekani, da lako yani na valenilotu na Centenary, e dua na ka na levu ni italatala era tu i kea, kei ira na qase ni lotu era sa matua sara ena lotu ka ra sa tu i kea. E dua na ka e veivuke vakalevu ena noqu se qai lewena yani na valenilotu na Centenary. Kemuni na veiwekani, na valenilotu na Centenary e vitu tiko na kena iwasewase. O keitou qai mai lewena, au lewe ni wasewase naba 7. Baleta keitou vakaitikotiko ga yani ena Sole. Na wasewase naba 7 e tekivu ena vale ni sucu mai Naikava, ka kauta mai me, ka kauta vaka me yaco sara yani ki Nausori. Ko keitou wili kina ena iwasewase naba 7. Era bula tu ena gauna oya ka ra lewe tu ni wasewase naba 7, e vica na turaga era sa matua sara vakayalo ena vuku ni lotu. Ka nodra cakacaka toka na veikacivi, ka nodra cakacaka toka na veiyagani, ka nodra cakacaka toka na dau kacivi keimami, keimami se cauravou toka, ka se bera ni keimami kauwaitaka sara vakalevu na cakacaka ni lotu. E vica au rawa ni cavuta rawa ena yakavi edaidai. O Kalasiana Koroi, ka qai cabeta tale ga na itutu vaqase levu veivuke ena loma ni lotu. O Vatu Cicila, o Mister Radovu, o Enele Malele, e dua na turaga se bula sa tiko ga qo, turaga naita o ka se tiko qo mai Wainivulo, vavinavinaka. Ni o ira qo era veitokoni ena nodra vaka mera kacivi keimami toka. Mera kacivi keimami toka, o keimami se qai vou ena lotu, mera lai vakataudeitaki keimami se mera vakataukeitaki keimami ena loma ni lotu. Kau vakavinavinaka kina vei ira, lelevu era sa kacivi, era sa liu yani, ia vei ira era se tiko, o naita Vuate mai Wainivulo. Au vakavinavinaka vei ira na qase oqo, ni o ira oqo era veikacivi toka ena nodra itovo, na nodra ivalavala, na nodra ivosavosa. Vaka me kacivi keimami toka, o keimami se qai curu vou toka yani ena lotu. Ia o ira saka tale ga oqo, kemuni na veiwekani o ni vakarorogo saka tiko mai, o ira oqo era veivuke sara ga vakalevu ena kena tarai cake na neitou bula o keitou na cauravou, o keitou se qai via curu vou tiko yani ena loma ni lotu, ena vakarau ni nodra bula ga o ira na qase oqo ka ra sa matua sara toka na nodra veiqaravi ena loma ni lotu. Au vakavinavinakataka na nodra bula, na nodra vuvale, ena vu ni cau era cau kina ki na neimami bula o keimami, keimami se qai curu vou mai ena gauna keimami qai mai lewe kina ni vavakoso ena loma ni valenilotu na Centenary. Ia au vakaraitaka saka tiko, ia na noqu mai lewena na valenilotu na Centenary. Au mai lewena na valenilotu na Centenary ena 2008. Qai 2009, au sa soli vei au na itutu vakadauvunau yaco. Au tukuna saka tiko, e soli vei au na itutu vakadauvunau yaco. Ena nodra rai saka toka na qase, keimami cakava tiko kina na solevu ni neimami soli vakamatanitu, ka keimami lai veimaliwai toka vata kei ira e vica era sa qase sara ena loma ni lotu, ka ra italatala qase, ka keimami veimaliwai toka kina kei dua na turaga na qase levu vakacegu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na italatala Tomasi Kanailagi. Ena dua ga na neimami soqoni tiko na matanitu vakaturaga o Kubuna, ena neimami kumuni ilavo tiko ena vuku ni dua na ka me keimami qarava ena loma ni neimami valenilotu. Sa raici au mai o koya ka tarogi au, sa cava tiko na nomu itutu vakalotu? Au sa vakaraitaka sara vei ira niu sa dau caka lotu masumasu. Sa tukuna tale ga o koya, ena gauna saka tale ga oya a se vunivola tiko kina o koya ni dauvunau kei na sokalou, na qase levu vakacegu, na italatala Tomasi Kanailagi. Ena bogi tale ga ni siga ya, kemuni saka na veiwekani, sa solia saka tale ga kina vei au o koya na itutu vakadauvunau yaco ena loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Qai kena Siga Tabu ga sa kau mai na noqu sitivikiti, na noqu sitivikiti ni dauvunau yaco, ka sa volai tu mai kina na yacaqu. Kemuni na veiwekani, ia e dua na irairai ni veiqaravi. Au sa qai cakacakataki au ga ena loma ga ni veitalanoa ya, kei na kena sa soli mai na noqu sitivikiti, meu sa cakacakataki au yani meu sa dauvunau yaco ena loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ia na, kemuni na veiwekani o ni vakarorogo saka tiko mai, ia na irairai ni veika ka ra vakayacora tu na qase, ka ra ivavakoso tu ena loma ni valenilotu na Centenary, ka vukei keimami sara vakalevu. O keimami, keimami se qai curu vou yani me keimami tubu cake vakatotolo vakayalo, ka soli mai vei keimami eso na itavi me keimami qarava. Dina ni keimami se sega tiko yani ni vinakata, ia na nodra sa solia ga mai vei keimami, keimami sa qai cakacakataki keimami yani kina me keimami rawa ni keimami qarava vakavinaka na itavi ko era sa veinuitaki kina ki na neimami bula. 2010, kemuni na veiwekani, 2010 keirau mai sota tale kei na neitou italatala mai na Delana Methodist High School, au a cavuta saka tiko e liu, na italatala Solomoni Vakaliwaliwa. Ia oqo era sa mai veiqaravi saka tiko ena gauna sa oqo, era sa mai veiqaravi saka tiko kina ena valenivolavola ni noda lotu, ka sa qarava saka tiko na veika vakalawa. Na gauna keirau sota kina, sa kerei au sara o koya kevaka au sa rawa ni toka mada ga meu sa nona tuirara levu tiko, me keirau na dau lako vata tiko ena veigauna eso, vanua e lai vakaitavi kina, kei na veiqaravi tale eso, me rawa ni keirau na veimaliwai vata tu, se me keirau na dau lako vata tu ena veivanua eso e dau lako kina. 2010, 2011, me yacova na gauna mai vakacegu kina, au cakava saka toka mai na cakacaka oqo. Kemuni saka na veiwekani, sega ni cakacaka rawarawa. Oqo tale ga na itekitekivu ni noqu sa cakava saka tiko mai na cakacaka vakatuirara. Meu sa nona tuirara levu tiko na daunilawa ni lotu ena gauna ya, na italatala Solomoni Solo Vakaliwaliwa. Na veivanua kece e lako kina, so na vanua, so na gauna lai vunau sara i Serua, so na gauna lai vunau sara i Tailevu, e Naitasiri, oqo me keirau na lako vata tiko ena kena lai qaravi na itavi, ka sa soli tale tiko ga na itavi meu qarava. So na gauna au sa dau tekivuna saka tiko na lotu, so na gauna au sa dau dolea na vosa ni veikidavaki. Sa tekivu tubu tiko i kea na veiqaravi ena vuku ni cakacaka vakatuirara. Ena loma kece ni nona veiqaravi tiko vakavunilawa ni lotu ena gauna oya, au a toka i yasana meu nona tuirara levu toka. Sega ni cakacaka rawarawa, kemuni na veiwekani, na cakacaka saka oqo. Era na kila vakavinaka o ira na itokani vakatuirara, o ira saka tale ga na tuirara levu. Ni vanua ni o qarava tu na itavi vakatuirara levu, o na sega ni lewai iko tu na vanua o lakova, kei na balavu ni vanua o na lai tiko kina, na nomu kana, na nomu moce, kei na veika kece ya o na sega ni lewai iko tiko, ka na vakatau tiko na nodra toso tiko na italatala, ka ni na toso vata tiko kei ira. Ia au vakavinavinaka ena tikina oya ni veika kece e yaco tiko mai ena loma ni yabaki kece au talanoataka saka tiko oqo. Kemuni saka na veiwekani, e sa vaka e bulia cake tiko na noqu bula. E bulia au cake tiko meu tamata kaukauwa se meu tamata qaqa ni veiqaravi ena kena qaravi na itavi ni lotu ka sa tu me na qaravi. Kau vakabauta ni a sa tu oti na nona inaki na Kalou ki na noqu bula ena vuku ni cakacaka kei na itavi au sa mai qarava saka tiko oqo ena lotu, ena loma ni valenilotu na Centenary. Io, ia ena 2010 e lako mai me yacova mai na gauna era mai vakacegu kina na italatala Solo o Vakaliwaliwa. Kemuni saka na veiwekani, ena 2012 au a sa mai digitaki saka tale ga kina meu sa tuirara ena loma ni neitou wasewase naba vitu. Au a tukuna tiko na wasewase naba vitu, keimami na lewe ni vavakoso, keimami vakaitikotiko ena valesucu i Laucala Beach, mai na valesucu me kauta vaka kei Nausori. Keimami via le 100 vakacaca, voleka tiko ni 200 na lewe ni wasewase naba vitu. Kau sa digitaki meu sa kena tuirara ena yabaki 2012. Dua ga na yabaki na noqu cakacaka vakatuirara ena loma ni wasewase naba vitu, oqo ena kena dau kumuni na talivunau, ena kena vakarautaki na vanua ni neimami lotu, kei na veitavi tale eso me na cakacaka vakatuirara ena loma ni wasewase naba vitu. Qai 2013, ena bose vakarau ni yabaki, tekivu ni yabaki 2013, au a sa digitaki kina meu sa tuirara veivuke ena loma ni valenilotu na Centenary. A tuirara tiko ena gauna oya na tuirara levu e Suva ena gauna edaidai, o Jone Vuto, kau sa digitaki yani meu sa nona tuirara veivuke oya ena 2013. Au vakavinavinaka ni gauna au qai kacivi kina meu cakava na cakacaka vakatuirara veivuke ena loma ni valenilotu na Centenary. Au vakabauta ni a sa veivakarautaki oti tu mai na Kalou ki na noqu bula. Matai, ena neirau dau lako vata voli kei na turaga ni talatala Solo Vakaliwaliwa, kei na noqu mai taura ena loma ni dua na yabaki na cakacaka vakatuirara ena loma ni wasewase naba vitu, ka vukei au vakalevu, ka rawa niu doudou kina meu ciqoma na nodra veidigitaki na lewe ni bose vakarau ni valenilotu. Sai koya meu sa cabeta cake na itutu vakatuirara veivuke ena loma ni valenilotu na Centenary. Ia mai na 2013 ki mai ki na 2018, kemuni saka na veiwekani ni vakarorogo saka tiko mai, ena 2018 sa mai laveti cake kina na tuirara ni valenilotu na gauna ya o Jone Vuto, ka sa digitaki me sa tuirara levu ni wasewase o Suva. Ka sa ra veidigitaki saka tale ga na lewe ni bose vakarau ena loma ni valenilotu meu sa toso cake tale ga meu sa taura saka na itutu vakatuirara ena loma ni valenilotu na Centenary oqo ena yabaki 2018. Kemuni saka na veiwekani, e valenilotu levu na valenilotu na Centenary. Na cakacaka vakatuirara ena loma ni valenilotu na Centenary, au rawa ni tukuna vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai, sega ni cakacaka rawarawa. Cakacaka sa bolei kina na nomu gauna, bolei kina na nomu vakayagataka na nomu gauna, bolei kina na nomu vakayagataka na nomu iyau, bolei kina ka kauta tani vakalevu na nomu gauna vata kei na nomu vuvale, na nomu tiko vata kei na nomu vuvale. Ka vuqa na gauna, meu vaka au a vakaraitaka oti tiko, au cakacaka vaqasenivuli. Au cakacaka vaqasenivuli ena siga, so na gauna au sega ni suka mai vale, mai koronivuli ga, lai qaravi na itavi ena loma ni lotu. So na gauna au qai yaco mai vale sa 12, 1 ena bogi, me sa mai cava na siga oya kei na kena veiqaravi. Ia, tu na bolebole ni veiqaravi. Ia au vakavinavinaka, me vaka au vakaraitaka saka tiko, a sa veivakarautaki, a sa veikacivi, a sa veituliraki oti tu mai na Kalou, sa veisiviraki oti tu mai na Kalou. E ni raica tu o koya na ilakolako eda lako kina, ka sa kila makawa tu o koya na noda veisiga ni mataka. 2018, kemuni na veiwekani, me yacova saka mai na gauna eda veitalanoa saka tiko kina oqo, au se taura saka tiko ga na itutu vakatuirara ena loma ni valenilotu na Centenary. Au vakavinavinaka saka tale ga ni gauna au sa tekivu qarava saka tiko mai kina na cakacaka vakatuirara veivuke ena 2017, au sa vakatulewataka saka tale ga meu sa dabeca na noqu vakatawacavuti. 2017. 2018, au sa dabeca na veitarogi ni vakatawa vakatovolei. Ena 2019, au a sa dabeca saka tale ga kina na noqu ivakatawa yaco ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kei na yabaki 2020, au a sa mani dabeca saka tale ga kina na noqu veitarogi talatala cavuti. Ia au vakavinavinaka ni toso vinaka sara na veitarogi oya, macala mai na veitarogi, au rawata na makalevu taudua vei keimami kece na dabe ena gauna oya. Ia, baleta ni qaravi na medical check, na gauna saka tale ga ya era sa raica tiko kina na vuniwai vei au ni sa tiko vei au e dua na mate. Au na qai talanoataka yani na mate saka oqo kei na veiqaravi au veiqaravi tiko kina, ka sa vakavuna na noqu sega ni qai curu rawa ki na vuli talatala ki Davuilevu. Au vakavinavinaka niu yacova sara na vakatagedegede oya ni kena lai dabeci na veitarogi ni talatala cavuti ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sega wale ga niu dabeca, au rawa ni rawata na maka levu taudua ena loma ni veitarogi ena yabaki oya. Ia, ena vuku ga ni tauvimate kei na veika era raica na vuniwai, a mani sega ni rawa kina me toso sara na veiqaravi ena vuku ni kena qaravi, na kena lai qaravi na vuli talatala e Davuilevu. Ia kemuni na veiwekani, na italanoa ni veika au lako curuma kei na veiqaravi au veiqaravi mai kina ena loma ni lotu i Jisu Karisito. Na porokaramu saka oqo kemuni na veiwekani, me mai talanoataki saka ga kina na itavi e qaravi tu ena loma ni lotu. Vuqa saka na gauna kemuni saka na veiwekani, eda sa dau raica tu na lotu me vaka e dua na ka me vakaocai keda na tamata. Se da raica tu na lotu me sa dua na icolacola vei keda na tamata. Ena gauna ni vakasaqaqara, ena gauna ni noda saga me da rawa ka ena vuravura eda tiko kina oqo, eda goleva na noda cakacaka, eda goleva na noda soqo vakaveiwekani, ka vaka me qai otioti tu ni ka vei keda, sa i koya na noda qarava na itavi ena loma ni lotu. E vuqa vei keda e va tu ya na nodra rai. Ia au via talanoataka ena bogi edaidai ni vei au, au veisautaka, au tovolea meu veisautaka na rai ya. Sa i koya me usutu ka me liu taudua sara ga na kena qaravi na lotu ena veiqaravi au veiqaravi kina, ka vaka saka tale ga kina ena loma ni noda vuvale. Ia, e duidui na kaci eda kacivi kina. Vei au, au vakabauta ni au se kacivi ga ena gauna au se tamata lailai kina meu veiqaravi ena loma ni lotu. Niu sarava lesu, niu rai lesu saka tiko, au sarava na noqu isususu mai vua na turaga na tamaqu, kau a sa talanoataka oti tiko. Me yacova ga na gauna edaidai, niu qai dau rai lesu, au qai dau vakasamataka, a sa tu oti na nona inaki na Kalou. Ka dina kina na veika e tukuna na vosa ni Vola Tabu, ni bera ni da sucu na tamata, sa tu oti na nona inaki na Kalou me baleti iko, me baleti au. Na ka ga me daru qai vakasaqara ena gauna daru bula voli kina, sa i koya me daru vakasaqara matua me daru vakayacora na nona inaki na Kalou, ka sa kacivi kedaru oti kina, ka sa lesi kedaru oti kina me daru qarava ena vuravura daru mai tiko kina vakalekaleka oqo. Ya na veika kau raica ni bibi ena gauna oqo, au raica tu me dua na ka bibi ki na noqu bula, ki na noqu vuvale, na itavi keitou kacivi kina ena vuku ni cakacaka vakatuirara ena loma ni valenilotu ni Centenary. Kemuni na veiwekani, au gadreva meu talanoataka tale mada ga na, au a tukuna tiko ni au a sega ni vakatarai meu qai se, au a qai lutu ki na vuli talatala ena vuku ni tauvimate ka tarai au, ena vuku ni mate e tiko vei au. 2015, kemuni na veiwekani, sa laurai vei au ni noqu kidney ruarua sa rau sega ni cakacaka. Mai na 2015, lako tiko mai ya, ena 2019 mai laurai kina ya, kau sa sega ni qai curu rawa ki na vuli talatala. Toso tu ga mai na veiqaravi. Au tukuna tiko ni 2018 au sa tekivu cakacaka vakatuirara ena loma ni valenilotu ni Centenary. Toso tiko mai na veiqaravi ya, au sa vakila ni tiko vei au na mate, na mate ni kidney, ka sau vakila tale ga ni sa tara tiko mai vakabibi na yagoqu. Me yacova mai na yabaki 2021, kemuni na veiwekani, au sa raica ni sa vaka e tarabi sara ga vei au na mate oqo. Tarabi vei au na mate oqo, sa vuvuce na yavaqu, sa lekaleka na vanua au lakova, au qai lako ga vakalekaleka, au sa cegoca, ka vaka sa icolacola levu vei au na noqu bula. Ratou sa kila na italatala veiliutaki ena gauna ya, kau vakavinavinaka kina vua na italatala qase mai na wasewase o Vuda ena gauna edaidai, na italatala Ilia Pitiwai, vaka kina na italatala ni wasewase o Beqa, na italatala Solomoni Kuruveivale. Ni gauna e yacovi au kina na Na tauvimate oya, eratou a sega ni qai tu me ratou rai tu mai. Eratou toso mai vakavoleka, ratou mai veisiko, ka ratou veivuke sara vakalevu ena kena cakacakataki me rawa ni rawa na bogi. Ia, au a sa dau vakaraitaka tiko, ena gauna sa tekivu tarai au bibi tiko kina na mate, au sa qai dau tukuna, sa tukuna vei au na noqu lewe ni vale, o iko mo sa kerea na nomu vakacegu ena cakacaka vakatuirara. Sa kerea vei au na noqu lewe ni vale. Au sa qai tukuna vei koya e dua na ka. Au qai tukuna vei koya, rogoci au sara vakavinaka. Kevaka au na vakasuka ga nikua na noqu cakacaka vakatuirara, au vakabauta sega ni balavu, vica tale ga na macawa, au kila niu sa rawa ni kacivi na noqu bula. E dua ga na ka tosoi au tiko ena gauna edaidai, sa i koya ga oya na noqu taleitaka tu na cakacaka au kacivi kina vakatuirara ena loma ni valenilotu na Centenary. Ya na veitalanoa keirau a veitalanoa kina vakavuvale ena yabaki 2021. Au a vakaraitaka vei koya na lomaqu, baleta au kila kevaka au sa na kerea na noqu vakacegu ena cakacaka vakatuirara, o ira na ivavakoso era sa raica na bibi ni mate sa tarai au tu. Ia, mai na vu ni yaloqu, au kila ni kacivi au tiko ga na Kalou ki na cakacaka saka oqo, baleta niu sa rawa ni taleitaka vakalevu. E dua na ka e tu kina na yaloqu, na noqu vakanananu kei na ka kece ga na cakacaka vakatuirara. Kau vakavinavinaka kina ni vakatulewa au a cakava ena yabaki 2021, au a sega ni qai veivutunitaka tale me yacova mai na gauna edaidai. Yabaki 2022, au sa curu kina i valenibula. Au curu i valenibula, vakaraitaka na turaga na italatala qase, na italatala tuwai. Io, curu mada i valenibula, o na toro tiko ga na cakacaka vakatuirara me yacova sara na gauna sa keitou kila kina ni o sa sega ni rawa ni qarava rawa, sa na qai koya. Au vakavinavinaka ena nodra veivakabauti na qase, o ira na italatala qase, na italatala veivuke ena gauna oya, ena nodra veivakabauti tu, dina ni sa bibi tu na mate. Ia era se vakadeitaka tiko ga ni rawa tiko ni kacivi tiko na bula ena vuku ni cakacaka sa oqo. Au a cavuta tiko kemuni na veiwekani, na cakacaka vakatuirara oqo e dua na ka au taleitaka. Kei na kena vosa vakaperitania, I have the passion ni noqu cakava na cakacaka oqo. Ka rairai beka oya na vuna beka e rawa ni malumalumu kina o mate. 2022, ni vakarau cava na yabaki 2022, ena vula o Seviteba au sa curu i valenibula. Curu i valenibula, qaravi na veiqaravi kece vakavuniwai, kau vakavinavinaka vei ira na vuniwai ena gauna ya. Kau vakabauta ni cakacaka yaco tu na Kalou ena ligadra na vuniwai kei na veiqaravi kece au qaravi kina me yacova mai na gauna oqo. Sa yali na vuvuce ni yava, sa taucoko na bula, sa kaukauwa tale mai, sa rawa ni tomani tiko na cakacaka. Sa oti tale oqo kemuni na veiwekani, e dua tale na yabaki. Mai na Seviteba ni 2022 ki na Seviteba ni 2023, sa yabaki dua kina na noqu bula mai na tauvimate. Me yacova mai na gauna edaidai, se toso tiko ga na veiqaravi, kau vakavinavinakataka na Kalou ni se veikacivi tiko ga ki na noqu bula ena vuku ni cakacaka saka oqo, ena vuku ni cakacaka vakatuirara. Kemuni na veiwekani, au sa via mai vakacavara na noqu italanoa ena bogi edaidai. O ni na rogoca saka tiko mai na italanoa. Na italanoa saka oqo ena rawa ni tautauvata saka beka kei na nomu italanoa. Au talanoataka saka tiko ena yakavi edaidai. Na noda se qai susugi cake mai, na veika e yaco, kei na veika eda mai sotava ena noda bula vakacauravou, kei na nona sa tekivu veikacivi tiko na Kalou ki na noda dui bula. Ia niu rai lesu, au vakavinavinakataka ni gauna e kacivi au kina na Kalou, au a qai sega ni vakasuka, au a vakaio meu rawa niu cakava na cakacaka se meu qarava na itavi ena kena qaravi na cakacaka vakatuirara ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au vakavinavinaka kina. Kemuni na wekaqu, matai ni ka au via vakananumi keda kina ena bogi edaidai. Gauna sa o vakila kina ni sa kacivi iko tiko na Kalou mo cakacaka ena loma ni nona lotu, yalovinaka, kakua ni o vakasuka. Soli iko. Kakua ni o soli iko ga vakavo, ia mo sa soli iko taucoko ki na cakacaka oya. Ya na matai ni ka au via vakananumi keda kina. Ka dua na ka kau raica ni ka yaco vei au, niu vakila na nona sa tekivu kacivi au na Turaga ena cakacaka vakatuirara oqo. Au a sega tale ni veivutuni, au a sega tale ni vesuka i muri. Au sa cavuikalawa sara ga ena noqu sa vinakata meu sa cakava na cakacaka oqo niu vakabauta ni sa kacivi au kina na Turaga. Na wekaqu, kevaka o vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, se o lomalomarua tiko beka, se qai tekivu na yabaki, se qai da tiko oqo ena ika12 ni siga ni, na ika11 ni siga ni matai ni vula ena loma ni yabaki 2024. Au via bolea na nomu bula. Se cava o se lomalomaruataka tiko qori? Sa o kacivi saka tiko beka ena loma ni lotu? Sa o kacivi saka tiko beka mo veiqaravi ena loma ni lotu, ena loma ni nomudou matasiga, ena loma ni nomudou iwasewase, ena loma ni nomudou valenilotu, se na tabacakacaka, se na wasewase? Au sa kerei iko na wekaqu, kakua ni o lomalomarua. E via vakayagataki iko na Turaga. Noda itavi ga o keda meda vakaio ka da cavuikalawa yani ena vakayagataki iko sara vakavinaka na Turaga ena itavi eda qarava. Kena ikarua au via vakananumi keda kina na veiwekani, ni da sa kacivi ena loma ni lotu, da guilecava na noda bula. Meda guilecava sara ga na noda bula. Me kakua ni liu tiko na nomu nanumi iko tiko ga vakaiko kei na veika me baleti iko. Me sa liu sara ga na veiqaravi me baleta na lotu kei na kena veiqaravi, me vaka sa kacivi iko kina na Kalou. Kemuni na veiwekani, ya e dua na ka bibi vei keda eda sa kacivi meda veiqaravi ena loma ni lotu. E bibi meda kila me liu tiko ga na Kalou kei na veika e kacivi keda kina. Ena gauna ga eda na dau biuti keda tiko kina meda liu tiko kei na ka eda vinakata meda na liu tiko kina, ena dau basika kina na talaidredre, eda na dau basika kina ni da na sega ni dau qarava vakavinaka na noda itavi eda kacivi kina. Au tukuna saka tiko, na veika kece me baleta na nomu bula, veika kece me baleta na nomu vuvale, ni gauna o sa vakaio kina mo cavuikalawa, mo veiqaravi ena loma ni lotu, qori sa nona na Kalou. Au rawa ni vakadinadinataka ya ena yakavi edaidai. Au talanoataka saka tiko na noqu tauvimate. Ia au vakabauta, kevaka au a tu wale ga kau a sega ni veiqaravi tu ena loma ni lotu, ena gauna beka oqo au sa qele tale tu ena loma ni bulubulu. Ia au vakavinavinaka niu a vakaio vua na Turaga, kau soli au taucoko ki na cakacaka oqo. Maroroi tiko mai na noqu bula o koya mai na gauna ya. Sa oti tale oqo e dua vakacaca na yabaki na kena se tomani tiko ga na qaravi itavi. Qori kemuni na veiwekani, ena gauna o soli iko taucoko kina vua na Kalou, ka o guilecavi iko kei na ka me baleti iko, na ka mo bula kina me baleti iko, veiqaravi ena loma ni lotu, solia na nomu veika kece ga ka me usutu ni nomu veiqaravi ena loma ni lotu. Na kena ikarua ni veika au via vakananumi. Kena iotioti kemuni na veiwekani, na cakacaka ena loma ni lotu se na veiqaravi ena loma ni lotu, ka ga e gadrevi kina na noda bula ni vosota vakadede kei na noda bula meda ukutaki tu ena bula ni loloma. Era duidui na ivavakoso ena loma ni noda lotu. Tiko ira era rawa ka sara, tiko ira era tiko, tiko ira era tiko sara. Ia ni gauna eda vakaisulutaki keda kina ena noda dau vosota vakadede, ena noda dau vosota vakadede kei na noda dau vakavulici keda tu meda vakaisulutaki keda tu ena bula ni loloma, ena rawa ni qaravi ira kece ga. Se vakacava na kagede ni bula era tiko kina o ira na lewe ni noda ivavakoso, ena rawa ni veiqaravi ena yalo e marautaka, ena yalo e taleitaka na noda veiqaravi ni yavu tale ni vosota. Na veiqaravi saka tale ga ena loma ni lotu, kemuni na wekaqu ni vakarorogo saka tiko mai, eda na kaseti, eda na dusia, eda na vosa becitaki. Na wekaqu, cavuta saka tiko, sa na rauta ga ni dua na tamata dau vosota. Ia ena rawa wale ga ni maroroi tu na noda dau vosota, ena vakadeitaki tu na noda bula. Kena iotioti ga kemuni na wekaqu ena bogi edaidai. Kevaka na lesoni ena siga edaidai, ni tiko koula ena noda lesoni ena yakavi edaidai, na noda vakabauta me yavutaki ena noda lomana na Kalou. Itavi cava eda qarava ena loma ni lotu? Cakacaka beka vakadauvunau, se na cakacaka vakaivakatawa, se vakadaulagasere, se da veiliutaki ena veimata isoqosoqo. Au sa kerei keda na noda vakabauta me vakawakana tu ena noda lomana na noda Kalou. Baleta ni gauna eda lomana kina na noda Kalou, ena vakaraitaki ena noda lomani ira na wekada, ke vaka tale ga kina na noda lomani ira o ira na lewe ni noda ivavakoso, me vaka ga era lewe ni noda vuvale dina. Sega tale ga ni galala na cakacaka ena loma ni lotu ena bolebole, kemuni na veiwekani. Bolebole ka bolei kina na noda bula yadudua, bolei kina na noda cakacaka, bolei kina na noda vuvale, bolei kina na noda vakayagataka na noda gauna, bolei tale ga kina na noda vakayagataka na noda iyau. Kemuni na veiwekani, ena loma saka ni neitou vuvale, dau basika ena vuqa na gauna na rai ga vakatamata mai vei ira na lewe ni noda vuvale, ka ra sa dau vuki tarogi keda ena vuku ni cakacaka eda cakava, ka sa levu na gauna eda sega ni tu kina i vale, ka da sa lako tiko ga ena vuku ni veiqaravi ena loma ni lotu. Au cavuta saka tiko ni gauna eda cavuikalawa tiko kina meda veiqaravi tiko ena loma ni lotu, na veika me baleti iko, me baleta na nomu vuvale, sa tu ga vua na Kalou, ka na qai dau veimaroroi, ka na qai dau veisotavi, ka na qai dau veivakalougatataki tiko ena veigauna kece. Kena iotioti, kemuni na veiwekani, dua na ka levu eda rawa ni vakila ni gauna eda solia taucoko kina na noda bula ena vu ni cakacaka ena loma ni lotu se na itavi ena loma ni lotu, e dua na vakacegu ena dau lutuka tu na nomu bula. E dua tale ga na vakacegu ena dau lutuka tu na nomu vuvale. E dua na vakacegu ena dau tiki tu ni nomu bula ena veigauna kece. Se vakacava na veika e kauta mai o vuravura, se vakacava na veika e bolei keda kina o vuravura, ena draki ni bula cava, mai na loma ni noda vuvale, se na veiwekani, se na loma ni lotu vakataki koya. Na gauna e dau basika kina na draki bolebole ni noda bula, e dua na vakacegu koya e tukuna na iVola Tabu ni sega ni solia rawa o vuravura, ka solia ga o koya na itaukei ni lotu vakataki koya. Koya ena dau lutuka tu na lomada kei na yaloda ena veigauna kece, ka dau veivakadeitaki tu ena veigauna kecekece ena veibula. E sega ni yalataka na Kalou vei keda ni na rawarawa na muri koya. Ena veika au via tataunaka vei keda ena bogi edaidai, ni da sa qarava na itavi ena loma ni lotu, e sega ni yalataka vakadua na Kalou ni na rawarawa, se na talei, se da na rawa ka ena loma ni itavi eda qarava ena loma ni lotu. Ena dau tu na kena bolebole. Ia me vaka au sa tukuna saka tiko, kemuni na veiwekani, dina ni na dau basika mai na bolebole ni itavi eda soli keda kina ena loma ni lotu, ia ko na vakacegu oya ko e solia duadua ga na Kalou, ena dau tu ena vu ni yalomu, ka na dau veivakadeitaki tu se draki ni bula cava o lako curuma. Me vakataki au, me sa yacova sara ga na bati ni bulubulu, na vanua au sa lai yaco kina, e se tiko ga vei au na vakacegu oya ka vakadeitaki au tiko mai na gauna ya me yacova mai edaidai. Na wekaqu, au sa via vakamasuti kemuni tale. Kevaka o se lomalomarua tiko ena itekivu ni yabaki oqo, au mai talanoataka tiko na kequ italanoa oqo me rawa ni veivuke wale ga. Kevaka o se lomalomaruataka tiko na nomu vakatulewataka na nomu veiqaravi ena loma ni lotu, se na nomu lewena na ivavakoso lotu, kemuni na veiwekani, na cava soti eda vakasaqara ena gauna oqo? Au wasea saka tiko, se vakacava na levu ni noda iyau, se vakacava na levu ni ka eda taukena, ia ko na vakacegu eda vakasaqara ena dau tiko duadua ga ena gauna eda cavuikalawa kina, meda sa tovolea meda cavuikalawa vua na noda Kalou, ka da colata na kena itavi ka qarava ena yalodina, ka sega ni lomalomarua, kei na noda soli keda taucoko ena vu ni cakacaka me vakarokorokotaki kina na Kalou sa tiko mai lomalagi. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai. Sa mai cava i ka na italanoa ena bogi edaidai ena porokaramu ni gauna ka veivakarautaki kina na valenilotu na Centenary ena vula o Janueri oqo. Sa vakanuinui saka tale tiko ni o ni na nanamaki saka tiko mai ena noda gauna ka tarava, se na gauna ka tarava ena loma ni vula mai oqo, ka ra na tu tale kina na ivavakoso yalodina, ka ra dau qarava saka tu ena yalodina na itavi ni lotu ena loma ni valenilotu na Centenary, me ra talanoataka tale ga na nodra italanoa ka rawa ni veivuke tu vei keda ena digidigi eda cakava ena ilakolako eda lako saka tiko kina oqo. Au nuitaka ni na vakalougatataki kemuni na Turaga. Sa kerea na Kalou levu na Yalo Tabu me na veiceguvi, me na veisotavi. Se vakacava na draki ni bula o sotava, na wekaqu, au sa kerea na nona veivuke, na nona veituberi na Kalou na Yalo Tabu ki na nomu bula. Sotavi iko, vakalougatataki iko, ka vakadeitaki iko ena ilakolako eda lako saka tiko kina oqo. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Au sa sureti keda meda sa qarava mada ga na Kalou ena masu, me sa tini saka kina na italanoa lekaleka ena bogi vinaka edaidai. Meda sa masu. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni kacivi keimami, ni vakayagataki keimami tiko ena nomuni lotu. Me vaka na nomuni kaci keimami sa rogoca, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na bogi edaidai ena vica na miniti keimami mai talanoataka tiko kina na talei ni nomuni veikacivi ki na neimami bula, kei na neimami kila ni oni sa digitaki keimami oti. Ni se bera ni keimami sucu, ni sa kacivi keimami ka digitaki keimami oti ena cakacaka oni veikacivi keimami kina. Keimami sa vakavinavinaka ena bogi edaidai. Na italanoa sa talanoataki ena bogi edaidai, vei ira era vakarorogo mai, vei ira era na qai rogoca na italanoa oqo, sa vakanuinui tu na Kalou ni na qai yavala kina na Yalomuni na Yalo Tabu, ni na vukei ira o ira era se lomalomarua ena nodra soli ira mera vakaitavi ena loma ni nomuni lotu. O ira beka era se lomalomarua, ka ra se lomalomaruataka tu na nodra solia na nodra bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na bogi edaidai ni na veivakauqeti na italanoa oqo, me vakauqeti ira me ra kakua ni qai lomalomarua na nodra solia na nodra bula vei kemuni, kei na nodra cola kauveilatai. Baleta sa ka uasivi taudua, baleta na vakacegu e dau soli sa uasivita na veika kece ga keimami vakasaqara tu ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu na nodratou bula na media team, vinaka vakalevu na ituvatuva keimami qarava rawa, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Ni qai vakasukai keimami na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Ni vakadeitaki keimami ena itekivu ni yabaki oqo, me sa yabaki vinaka vei keimami, me dua na yabaki vuavuai, me dua na yabaki kalougata, me dua na yabaki ni neimami vakatulewa vakavinaka ena ilakolako keimami lako kina na neimami Kalou. Oqo na masu keimami sa cavuta ena vukumuni Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na daunivakacegui ni Kalou levu na Yalo Tabu, me sa tiko tawana na neimami bula vei ira era vakarorogo mai bogi edaidai, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.